Sì Ancora un altro jefe, pensate al palo Più forte Vabbè che è di ferro Sì Tomare spegne un palo Dai vediamo, dai Ce l'ho a fare tutte penso L'elettricista di fiducia L'elettricista È acceso, vediamo se si spegne Prima ci è riuscito, dai Ma chi faccia la No No, più forte Ma la dobbiamo No, la ti svento, dai Cazzo Mi stai spegnendo tutti Compaare, ma io c'è che quello io sono un po' Guarda